Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, hnub no peb yuav muaj xov xwm tseem ceeb nyob rau teb chaws coj los tshaj tawm pub rau nej sawv daws tau mloog. Yog li txij no mus caw nej sawv daws los mus mloog xov xwm tau. Pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws tos txais kev tuaj saib ntawm yawg tuam siv Moos Kaus Lim ua ntej yuav rov qab mus tsev. Yawg Thoo Xab Vam Phoo Vij Has pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws nyob rau hauv peb teb chaws coj kev muaj paj huam sib luag ziaj tsoo laus tau tos txais kev tuaj saib ntawm yawg Npias Npas Ren Cas Lan, tuam siv tus muaj paj huam txaus ntawm teb chaws Moos Kaus Lim txum nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Kev tuaj no kuj tau tuaj nyob rau hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no, uas yog tuaj rau ntawm hwm tsav txawv teb chaws, uas yog zim txwv ua tiav lub luag hauj lwm ua tuam siv nyob rau hauv teb chaws Laus. Yog li ntawd nyob rau sij hawm li tau hais los no, yawg Thoo Xab Vam Phoo Vij Has kuj tau phiaj yeeg lus qhuas ntxhias zoo siab txog rau yawg tuam siv ntawm teb chaws Moos Kaus Lim uas tau tuaj ua lub luag hauj lwm tuam siv nyob rau hauv teb chaws Laus ncua sij hawm 3 xyoos thiab 4 lub hlis. Kev tuaj ua lub luag hauj lwm no pom tau tias yawg kuj tau ua tiav lub luag hauj lwm ntau phab mus rau qhov zoo, thiab tau ntau nqi siab txog rau txoj kev sib fim sib raug zoo kev koom tes los ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws Moos Kaus Lim uas tau muaj ntev dhawv los lawm, thiab kuj tau muaj kev nthuav txav txoj kev sib fim sib raug zoo, kev sib hlub sib pab ntawm ob lub teb chaws, tshwj xeeb mas yog phab kev sib fim sib raug zoo los ntawm tsoom kam tsav coj thiab niam txiv zej tsoom ntawm ob lub teb chaws, uas yog txoj kev sib fim sib raug zoo ntawm phab tuam siv no twb tau tab txij li thaum hnub tim 12 lub 9 hlis thaum xyoo 1962 los lawm. Yog li ntawd pom tias txoj kev sib hlub sib pab, kev thooj siab koom ntsws, kev sib pw siab yeej muaj los ntev dhawv, muaj txoj kev sib hlub los lawm ntev. Ua ke no kuj muaj txiag ntsig tseem ceeb raug kev txhawb tshoom txog rau txoj kev koom tes ntawm ob lub teb chaws, txhawb tshoom txog rau txoj kev sib hloov kev paub kev mus ncig xyuas ntawm tsoom kam tsav coj ntawm ob lub teb chaws. Dhau qhov no ob lub teb chaws los kuj tau muab kev kom npe txog rau ntaub ntawv tseem ceeb ntawm phab kev sib fim sib raug zoo kev koom tes los ntawm ob lub teb chaws uas yog muaj 18 tsab ntaub ntawv. Dhau no lawm tuam siv nyob rau ntawm teb chaws Moos Kaus Lim los kuj tseem tau muab kev txhawb nqa txog rau phiaj xwj kev koom tes los ntawm khoom kas kev koom tes ntawm ob lub teb chaws tseem fwv Laus thiab Moos Kaus Lim, txhawm rau kom muaj kev sib hlub sib pab yam ntev dhawv mus lawm yav tom ntej, kom muaj txiaj ntsig los rau niam txiv zej tsoom ob lub teb chaws Laus Moos Kaus Lim. Ib qho tshwj xeeb mas yog kev koom tes los ntawm tsoom qhab nab kas mab kas kev koom tes phab kev lag kev luam, vib thab nyam xam, tek nik ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws Moos Kaus Lim zaum thib 12, uas yog tsa sawv thaum hnub tim 26 txog rau 28 lub 1 hlis xyoo 2025 nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Tom qab ntawd lawm yawg Thoo Xab Vam Phoo Vij Has los kuj tau ntaus nqi txog rau txoj kev sib hlub sib pab yam uas muaj nuj nqis tshaj plaws los ntawm ob tseem fwv Laus Moos Kaus Lim thiab niam txiv zej tsoom uas sawv daws kuj pom txog rau txiaj ntsig tseem ceeb ntxiv kev koom tes txog rau kev ua lub luag hauj lwm kev sib koom tes los ntawm teb chaws Laus teb chaws Moos Kaus Lim. Yog li ntawd nyob rau sij hawm no yawg Thoo Xab Vam Phoo Vij Has kuj sawv cev tas ntawm tseem fwv Laus thiab sawv cev tas niam txiv zej tsoom nyob rau hauv peb teb chaws Laus kuj tau chob ib lub hnub qub los yog liam sib raug zoo rau yawg tuam siv Npias Npas Ren Cas Lan uas tau phiaj yeeg lus qhuas ntxhias thiab yuav nco tus txiaj ntshav txiaj ntsim txoj kev zoo ua tuam siv laj lim tswv yim, txhawm rau txhawb tshoom txog rau txoj kev sib fim sib raug zoo kev koom tes los ntawm teb chaws Laus thiab teb chaws Moos Kaus Lim, txhawm rau kom muaj kev sib hlub sib pab, tuav tes nroos rau txoj kev txhim teb kho chaw mus lawm yav tom ntej. Ua ke rau sij hawm li tau hais los no, los yog tuam siv ntawm teb chaws Moos Kaus Lim los kuj tau phiaj yeeg lus ua tsaug txog rau hwm tsav txawv teb chaws uas kuj tseem tau tsim kev yooj yim txog rau kev ua lub luag hauj lwm tuam siv uas yog tab txij li thaum pib los txog rau thaum xaus. Ua ke no kuj phiaj yeeg lus ua tsaug txog rau tsoom kam tsav coj nyob rau hauv teb chaws Laus los kuj yog li niam txiv zej tsoom Laus sawv daws txhua txhia haiv neeg uas sawv daws tau qhib siab koom tes nroos, muaj txoj kev sib hlub sib pab txhawb tshoom txog rau txoj kev sib fim sib raug zoo ntawm ob lub teb chaws. Ntseeg tias tom ntej no kev sib hlub sib pab tseem yuav nthuav txav mus rau qhov zoo thiab kom tau txais txiaj ntsig tshaj qhov qub mus lawm yav tom ntej. Hwm tsav phais nais tsa rooj ncauj lug tshuab xyuas txog rau lub luag hauj lwm txum xyoo 2024. Hwm tsav phais nais tau teeb tsa rooj ncauj lug kev tshuab xyuas txum rau xyoo 2024 uas yog tsa sawv tsis ntev los no nyob rau ntawm chav rooj ncauj lug hauv hwm tsav li tau hais los yog kev ua thawj los ntawm yawg Vij Lais Voos Npub Dav Khas, Kam Mab Kas peev xwm nrab phav, Le Khas Khab Nab Phav, pwm tsa hauv hwm tsav phais nais, muaj tsoom Khab Nab Npaum Li Ham Ngas Phav hauv hwm tsav, muaj tus sawv cev tuaj ntawm Khab Nab Tshuab Xyuas hauv peev xwm nrab phav, muaj oo kas tshuab xyuas Heej Lab, oo kas tshuab xyuas phav nyob rau hauv hwm tsav kuj tau tuaj koom. Nyob rau rooj ncauj lug zaum no kuj tau mloog zaj lus suav sau hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm kev tshuab xyuas txum rau xyoo 2024 thiab tso phiaj xwm kev ua lub luag hauj lwm rau xyoo 2025 ntawm Khab Nab Tshuab Xyuas phav hauv hwm tsav phais nais thiab tau mloog zaj lus kev sib cog lus los ntawm kev tshuab xyuas peev xwm nrab phav nrog rau chav hais kaj uas muaj feem xyuam txog rau plaub tsab ntawv thiab muab kev coj qhia kev sau npej form ceeb toom txog rau tej xam xim qib dua vib thi ntawm kev ua tej ntaub ntawv tiv nruab los yog tiv khab npej form ceeb xam xim. Dhau ntawd lawm cov uas tuaj koom nyob rau hauv rooj ncauj lug zaum no kuj sib cog tawm lus pom txog rau kev ua lub luag hauj lwm kev ntsuam xyuas tshuab xyuas kev tuav tswj txog rau kev huab noj huab haus thiab lub luag hauj lwm ntawm kev ceeb toom xam xim kev khwv tau nyiaj nyob rau ncua sij hawm dhau los uas yog tau qhia pom txog rau qhov uas ua tau zoo thiab yuav tau sib cog nthuav txav mus lawm yav tom ntej. Qhov uas tseem khuam yuav tau sib cog hloov kho, txhim kho, hais ntsis ntseeg txog rau kev ua lub luag hauj lwm kom tau txais txiaj ntsig zoo dua qhov qub. Ib qho tshwj xeeb yog ntsuam xyuas tshuab xyuas txog rau kev tiv thaiv ntawm phab kev huab noj huab haus thiab lub luag hauj lwm ceeb xam xim kev khwv nyiaj, thiab yuav tau sib cog tsim kev ruaj khov txog rau kev ua lub luag hauj lwm txhawm rau kom muaj kev tuav tswj mus raws li kev cai li choj thiab muaj kev ncaj ncees dawb huv, txhim kho phav kom muaj kev dawb huv, tsim kev ruaj khov ruaj nreb mus rau txoj kev ua lub luag hauj lwm kev coj pug, txhim kho tub coj xwm txhua txhia hom, txhawm rau kom ua ib tug tub coj xwm coj pug tuav tswj txog rau kev ua lub luag hauj lwm, thiab yuav tau sib cog muaj kev hloov pauv mus lawm yav tom ntej. Ib qho tshwj xeeb nyob rau hauv txhua txhia qib dua kom yuav tsum tuaj yeem coj pug coj qhia nthuav txav mab tib ntawm rooj ncauj lug loj ntawm phav los yog phiaj xwm kev txhim kho xej thab kiv heej xaj 5 lub xyoos los ntawm phav los kuj yam li mab tib ntawm rooj ncauj lug loj zaum thib ob ntawm Khab Nab Phav hauv hwm tsav mus ua ke nrog nraim rau ob vam lab heej xaj txhawm rau ua li cas kom tshwm sim muaj tseeb. Nyob rau ntu kawg ntawm rooj ncauj lug yawg Vib Lais Voos Npub Dav Khas kuj tau muaj lus nqua hu txog rau rooj ncauj lug, tshwj xeeb mas yog hais ntsis ntsees txog rau txheej xwm tseem ceeb lub luag hauj lwm tshuab xyuas, hais txog rau kev ua lub luag hauj lwm thiab zaj lus kev coj pug los ntawm phav kev tuav tswj los ntawm lab uas yog lub luag hauj lwm xws li yog tsis muaj kev tshuab xyuas txhais tau hais tias tsis muaj kev coj pug. Hauj lwm kev tshuab xyuas nws yog ib txoj hauj lwm nyob rau ntawm Khab Nab Phav Khab Nab Coj Pug kev saib xyuas thiab yuav tau sib cog muab kev tshuab xyuas yam xwm yeej. Kev tshuab xyuas yog ib yam cuab yeej uas tseem ceeb txog rau kev pab mws thiab kev ntaus nqi txog rau khu nab pham ntawm kev ua lub luag hauj lwm. Ua kev ntawd kuj yog sib cog hais daws txog rau txheej xwm nyob rau kev ua lub luag hauj lwm qhov uas tseem khuam. Nrog rau no yuav tau sib cog txhim kho phav txhim kho tub coj xwm nyob rau hauv txhua txhia ncua. Khab nab phav khab nab kam kev coj pug, khab nab tshuab xyuas nyob rau hauv txhua txhia qib los yuav tau sib cog coj pug coj qhia yam ua ke nraim nrog rau txhua txhia lub luag hauj lwm, kev tshuab xyuas, kev tua tswj, kev tiv thaiv txog rau kev huab noj huab haus. Nrog rau no yuav tau muaj kev saib xyuas siab, xws li khab nab phav nyob rau hauv txhua txhia qib yuav tau sib cog ua tswv cuab ntxhias rau kev tshuab xyuas nyob rau hauv txhua txhia nuj phav los kuj yam li chav hais kam los mus rau pab pawg kev ua lub luag hauj lwm nyob rau hauv xab thas npas peev xwm nrab, txhawm rau kev ua lub luag hauj lwm txhua txhia phab kom tau txais txiaj ntsig thiab muaj kev dawb huv. Ua kev ntawd kuj yog txhawm rau kom tau txais kev ntseeg siab tso siab los ntawm kev uas lub luag hauj lwm thiab nrog rau lwm lwm yam ntxiv thiab. Tuam ceeb Vias Cas tso phiaj yeeg khoom lag luam ib mws ib phaj li tab phas thiab khoom lag luam yim neeg piv txwv zoo. Xov xwm ntawv luam Vias Cas Maij tau sau paub tias hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no, tuam ceeb Vias Cas tau teeb tsa kev phiaj yeeg khoom lag luam ib mws ib phaj li tab phas thiab khoom lag luam yim neeg piv txwv zoo zaum thib 11 tuaj koom muaj yawg Maj Lais Thoos Kus Mab Xiv pwm tsav hauv hwm tsav ub xab kam thiab kev lag luam, muaj yawg Xis Lis Laj Thooj Xim Thooj Phees, lwm thawj pov tswj tuam ceeb Vias Cas, muaj tsoom thawj coj lwm thawj coj hauv hwm tsav ub xab kam thiab kev lag luam nrog rau tsoom kam tsav coj nyob rau hauv qib tuam ceeb nrog rau cov muaj feej xyuas tuaj koom. Nyob rau lub sij hawm no, Phauj Vas Mab Nis Phim Mab Xas, thawj coj feem ub xab kam thiab kev lag luam hauv tuam ceeb Vias Cas tau los qhia paub tias kev teeb tsa phib thi zaum no yog txhawm rau yuav coj los phiaj yeeg txog rau tej khoom lag luam uas yog ib mws ib phaj li tab phas ntawm teb chaws nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, yog ib qho kev cab kam uas tau ua los thaum xyoo 2014 los lawm, los txog rau xyoo 2025 no yog tau 11 lub xyoos lawm. Tau sib cog ua mus raws li lub ntsiab lug ntawm kev txhawb nqa thiab siv tej khoom yum ua tau nyob rau hauv teb chaws, thiab kev teeb tsa nyob rau zaum no yog ib qho kev nthuav qhia ntawm kev txhawb nqa khoom lag luam thiab nthuav qhia txog rau tej khoom lag luam ntawm hua nuaj vib xab hab kiv, hom me hom nrab nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas, thiab nrog rau cov xeev kom muaj kiab khw yuav tej khoom lag luam no kom ntau tuaj. Txhawb nqa tej khoom lag luam ib mws ib phaj li tab phas ntawm teb chaws thiab tej khoom lag luam ntawm yim neeg piv txwv zoo, yuav tsum tau muaj kev sib txhawb nqa kom tej khoom lag luam no suav hnub zoo tuaj. Hais kiag li xyoo 2024, tau muab tej khoom lag luam no coj mus tso phiaj yeeg xam tus nqi raug tag nrho yog 11 cuv 90 twb tawm kij, thiab tej khoom lag luam yim neeg piv txwv zoo coj mus tso phiaj yeeg tau tag nrho yog 2380 twb kij. Kev teeb tsa ua mus raws li ib zog ib phaj li tab phas, ib mws ib phaj li tab phas nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas twb tau pib los thaum xyoo 2013 los txog rau xyoo 2025 no. Muaj hua nuaj thub lab kiv tag nrho yog 75 hua nuaj, muaj 314 yam phaj li tab phas los yog khoom lag luam nyob rau hauv 64 lub zos. Kev teeb tsa phib thi zaum no tau muaj kev txhawb nqa los ntawm Xum Kas Khab Laus Ai Teb txog rau tej chaw tso phiaj yeeg, kuj muaj nyob rau hauv tej chaw nthuav qhia los yog xwm qhos xab nas nrog rau lwm lwm yam. Thiab kev tuaj tso phiaj yeeg zaum no muaj tag nrho yog xya lub xeev xws li xeev Luam Hab Npas, xeev Luam Nab Thas, xeev Huas Phas, xeev Ub Dum Xais, xeev Npaus Lis Kham Xais, xeev Xab Mas Nab Khis thiab xeev Cas Pas Xav. Kab tseg lawm tias tej khoom lag luam uas tau tuaj tso phiaj yeeg nyob rau zaum no yuav raug tus nqi tag nrho yog 12 cuv 49 twb tawm kij. Tsim tub coj xwm qhia kev ntoj ncig txhawm rau yuav coj los npaum li kas rau fab kev ntoj ncig. Tas xov xwm ntawv luam Vias Cas Maij tau sau paub tias hnub tim 5 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nyob rau ntawm xab tham npas xwm muas xum, txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig hauv hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig tuaj koom muaj yawg Vas Xis Kuam Muas, lwm pwm tsav hauv hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig, muaj yawg An Kha Mws Kab, thawj coj ntawm xab tham npas xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig nrog rau cov muaj feem xyuam thiab tsoom tub kawm tuaj koom. Nyob rau lub sij hawm no yawg Vas Xis Kuam Muas, pwm tsav hauv hwm tsav tshaj xov xwm txuj ci kev cai dab qhuas thiab ntoj ncig, tau los qhib kev qhia nyob rau zaum no rau tsoom tub coj xwm qhia kev ntoj ncig nyob rau qib teb chaws zaum thib 32 uas yawg tau los tham tias kev ntoj ncig yog ib qho uas muaj kev nthuav txav yam sai kawg thiab dhau los ua ib qho tseem ceeb nyob rau fab kev txhim kho xeb thab kiv tsim neej nyob rau hauv ntau ntau lub teb chaws hauv thoob qab ntuj. Hais kiag li peb teb chaws Laus los kuj muab lub luag hauj lwm ntawm kev ntoj ncig los ua ib qho npuj li mab xiv nyob rau ntawm kev txhim kho ntawm tsoom fwv Laus, los ib yam li muab kev ntoj ncig los ua ib qho xeb thab kiv ntaus ntej ntawm txhua fab kev npaum li kas tau muaj kev txhim kho mus ua ke, nqis peev rau ntau lub luag hauj lwm tseem ceeb yog kev xa tsoom tub ntoj ncig, tej chaw ntoj ncig, tsev so khoom noj khoom haus thiab nrog rau lwm lwm yam uas muaj feem xyuam rau fab kev ntoj ncig. Nyob rau kev kawm paub zaum no kuj muaj tus tuaj koom tag nrho yog 94 leeg, poj niam yog 53 leeg, uas tau muaj kev xaiv tuaj ntawm ntau ntau hua nuj thub lab kiv ntawm kev ntoj ncig nyob rau hauv thoob teb chaws. Kev kawm nyob rau zaum no tau siv lub sij hawm tag nrho yog 55 hnub thiab muaj tag nrho yog 22 vis xas kawm. Kev qhia nyob rau zaum no kuj tau caw ntau feem hauj lwm uas muaj feem xyuam tuaj muab kev qhia nyob rau zaum no, thiab nrog rau Xab Mab Khoom tub coj xwm kev nto ncig, tsoom xib hwb kws qhia ntawm Vib Thab Nyas Lais Ciam Xus teb chaws Suav tuaj koom muab kev coj qhia txog rau tej txuj ci kev cai dab qhuas thiab tej cwj pwm ntawm tsoom tub nto ncig rau tsoom tub kawm tau paub. Tiav kev sib tw qauv tes dag zog heej xaj zaum thib plaub. Ntawv luam teb chaws Laus tau sau paub tias koom txoos sib tw qauv tes dag zog zoo heej xaj zaum thib plaub hais txog rau ntawm kev sib tw qauv tes dag zog Laus kom mus txog rau ntawm Phaj Phwb thiab Xam Koos tau teeb tsa nyob rau hauv tuam ceeb Vees Cas no tuaj koom thiab cob nuj sua plig rau ntawm kev sib tw kev muaj yeej zaum no yog yawg Phoos Xais Xaj Is Thaj Laj, lwm thawj pwm tsav hauv hwm tsav dag zog thiab Xab Vas Dis Kas sim neej nrog rau ntau feem xyuam tau tuaj koom ua ke. Nyob rau ncua sij hawm no yawg Npoos Mas Xib Thib Xoom, thawj xab thas npas txhim kho qauv tes dag zog tau los nyeem txog rau ntawm kev ua tiav lub luag hauj lwm nyob rau zaum no yog ib kauj ruam uas tseem ceeb pib ua kom zoo rau ntawm kev txhim kho fab qauv tes dag zog kom muaj kev vam meej mus txog rau ntawm Phaj Phwb thiab Xam Koos. Yog ib txoj hauv kev qauv tes zoo rau tsoom tub ntxhais hluas tsoom tub ntxhais kawm vib xas xij tau los pheej yeeg txog rau ntawm kev sib tw fab qauv tes dag zog kom zoo nyob rau feem lav thiab es kab xoos hauv peb teb chaws Laus. Kev sib tw fab qauv tes dag zog heej xaj zaum no muaj tag nrho yog tsib xam khas xws li: xam khas thib ib hais txog rau ntawm kev txhim kho hluav taws xob rau tej vaj tse zej zog. Xam khas thib ob txog rau ntawm kev tsim website los yog technology. Xam khas thib peb hais txog rau ntawm kev ua rooj ua tog. Xam khas thib plaub hais txog rau ntawm kev tsim graphic design. Xam khas thib tsib hais txog rau ntawm kev ua khoom noj los yog zaub mov noj. Kev sib tw zaum no muaj tsoom tub ntxhais kawm tag nrho yog 74 leej, poj niam 14 leej, tuaj ntawm ntau lub tsev kawm ntawv tuaj koom ua ke. Kev sib tw nyob rau zaum no yog leej twg tuaj yeem txeeb tau zeeg ib, yuav tau txais ib lub kib kub nrog rau 10 lab nyiaj, zeeg thib ob yuav tau txais ib lub kib nyiaj nrog rau 5 lab kib, zeeg peb yuav tau txais ib lub kib tooj nrog rau 3 lab kib. Pom tau tias kev sib tw nyob rau zaum no kuj tuaj yeem xaiv tau tus uas tuaj yeem xeem tau los yog txeeb tau zeeg ib muaj xws li no: xam khas tsim website los yog technology, tus tuaj yeem txeeb tau thib ib yog tus tub Keem Hawj. Xam khas graphic design tuaj yeem txeeb tau thib ib yog tus tub muaj lub npe hu tias Tub Lauj Zoov Nus. Xam khas kho hluav taws xob rau tej vaj tse zej zog yog tus tub Npis Kaub Mab Nis. Xam khas ua rooj ua tog tus txeeb tau zeeg ib yog tus tub Xais Thib Phab Vas Ntis. Xam khas ua zaub mov noj yog tus ntxhais muaj lub npe hu tias Dob Kaub Mees Vis Xej. Pom tau tias kev sib tw nyob rau zaum no cov tub ntxhais uas tau txais zeeg ib kuj tuaj yeem tau txais ib lub kib kub nrog rau nyiaj 10 lab kib. Yog li ntawd lawm thiaj li muaj lus nquas hu tuaj mus txog rau peb tsoom tub ntxhais hluas, tsoom tub ntxhais kawm txhua txhia leej kom yuav tsum tau mob siab sib cog rau ntawm fab kev kawm kom muaj kev muaj yeej xws li tsoom tub ntxhais kawm tau hais los no. Ntxiv kev koom tes thiab tiv thaiv kev nthuav txav kab mob npaws tawm ntshav dub. Ntawv luam teb chaws Laus tau sau paub tias nyob rau niaj hnub tam sim no kab mob npaws tawm ntshav dub tab tom nthuav txav nyob rau ntawm xeev Muk Das Haj teb chaws Thaib, yog ib yam kab mob uas kis tau yooj yim thiab txaus ntshai heev, xeeb txawm los ntawm cov tsiaj tu me nyuam noj mis xws li nyuj, twm, tshis, npua, nees, dev thiab lwm lwm yam tsiaj sab nraud ntxiv. Los txog rau niaj hnub tam sim no kuj pom tau tias cov kab mob no tab tom nthuav txav thiab ua rau cov tsiaj no tuag tau yam coob heev li. Cov kab mob npaws tawm ntshav dub ntawm no muaj lub npe hu tias kab mob Bacillus anthracis, yog ib yam kab mob uas xeeb txawm nyob rau ntawm tej hav zoov hav tsuag tom qab uas tej tsiaj mus noj tau lawm, yuav ua rau nkag nyob rau hauv lub cev ntaj ntsug yuav xeeb ua rau muaj mob, ua rau tus tsiaj ntawd muaj ntshav dub ntshav tuag nyob rau hauv lub nrog cev. Tom qab ntawd lawm tso zis tawm kuj yuav ua rau cov kab mob ntawd tawm kis mus rau ntawm tej nroj tsuag xyoob ntoo. Dhau ntawd lawm cov kab mob no kuj tuaj yeem kis tau yooj yim rau peb leej tib neeg. tuas tau mus de tej zaub tej nroj tej tsuag nyob rau ntawm tej hav zoov hav tsuag los yog tej qub liaj qub teb coj los ua noj. Pom tau tias cov kab mob no yuav nyob nrog rau ntawm tej nroj tsuag ntawd, koj de coj los ua noj lawm ces yuav xeeb txawm nkag rau hauv yus lub cev ntaj ntsug, ua rau tuaj yeem kis tau tus kab mob no thiab tag lub neej txoj sia tau, thiab txwv txiav tsis pub noj cov nqaij los yog cov tsiaj uas tuaj yeem kis tau tus kab mob no lawm. Yog li txhawm rau ntawm kev npaj txhij kev tiv thaiv cov kab mob npaws tawm ntshav dub uas xeeb txawm nyob rau ntawm teb chaws Thaib tab tom nthuav txav los rau hauv peb teb chaws Laus. Yog li hwm tsav qoob loo thiab xyoob ntoo hauv peb teb chaws Laus thiaj li mob siab nqua hu tuaj mus txog rau feem hauj lwm nyob rau txhua txhia thaj tsam txhua lub xeev hauv peb teb chaws Laus uas muaj ciam dej ciam av puab nrog rau ntawm teb chaws Thaib, txwv kom tsis pub yuav tej tsiaj no nkag los thiab xa tej nqaij noj haus ntawm teb chaws Thaib nkag los rau hauv peb teb chaws Laus. Nqua hu tuaj mus txog rau tsoom kam tsav coj kev txwj laus neeg nrog rau niam txiv pej xeem txhua txhia haiv neeg kom sawv daws yuav tsum tau sib cog ua tswv cuab tiv thaiv kom tsis pub cov kab mob no kis thiab nthuav txav nyob rau txhua thaj tsam. Tom qab ntawd yog thaj tsam zej zog twg ho txais tau tus kab mob npaws tawm ntshav dub, yuav tsum tau mob siab sib cog nqua hu mus rau txoov kav pov tswj zos nrog rau thawj pov tswj moos, thawj pov tswj xeev, thiab sib sab laj nrog rau hwm tsav qoob loo thiab xyoob ntoo kom nqis mus tshuaj xyuas thiab sib cog tiv thaiv, txhaj tshuaj tiv thaiv kom tsis pub tus kab mob no nthuav txav ua ntu zus nyob rau hauv peb teb chaws Laus. Xyoo no ntuj teb yog ib tsoom me kwv tij Hmoob los lawm, neeg tsab cav nkaus muaj yav tias ntuj yuav nrog nub cas kom mus nrog peb Hmoob meem no sob meem tswv es yuav mus tau lub teb los lawm lub chaw es kom mus coj tas lub siab yam los siab yeej tsis txhob mus huab noj huab haus peb lub teb los lawm lub chaw es thiaj li yuav vam meej es cia kuv nkaus muag nyob ntuj tom qab no rau siab ntso ntso es yuav mus hais rau niam txiv pej xeem fab fwv kom nkag siab tsis txhob mus nto tas niam ib ntsug los zoo zeem na Hmoob niag neeg ntxhais yuav tias xyoo no nkaus muag yuav tias ntuj yuav nrog nub cas kom mus nrog peb Hmoob meem no suab meem tswv es yuav mus tau lub teb los lawm lub chaw es kom mus coj lawm lub siab ncaj siab ncees tsis txhob huab noj huab haus lub teb los lawm lub chaw es thiaj mam li los yuav zoo es cia kuv nkaus muag nyob rooj teb los tom qab no es kuv nkaus muag rau siab ntsuj ntso hais rau niam txiv pej xeem fab fwv kom nkag siab tsis txhob mus luag teb los nto ntoo yog Hmoob niag neeg ntxhais xyoo no nkaus muag yuav tias ntuj yuav nrog nub kom mus tau lub teb los lawm lub chaw es kom niam yuav mus ua lub siab los lawm siab zoo tsis txhob mus mloog tus neeg los tsis zoo hauv es kom lub siab thiaj li los tsis fab xeeb es cia kuv nkaus muag nyob ib rooj ntuj tom qub qab no rau siab ntsuj ntshau mus hais qhia niam txiv pej xeem leej. Niam ib tsis pub mus khawb los lawm tib yeeb es leej txiv tsaus ntuj zus tsis txhob los mus haus yeeb os Hmoob. Niam leej ntxhais cas nkaus muaj cov tias ntuj yuav nrog nus kom mus tuaj lub teb los lawm lub chaw kom yuav mus coj lub siab los lawm siab tu tsis txhob mus mloog los. Yam li tus neeg los tsis zoo haub es kom lub siab thiaj li tsis ua ywm fwm los ywm fab es cia kuv nkaus muaj nyob es rau siab ntsuj ntshau hais qhia niam txiv pej xeem fab fwv leej. Me tub hluas tsis pub mus haus los lawm yam mab es leej me ntxhais hluas tsis pub mus. Niam yog niam ho yuav tsis pub mus thab dais me nqaij nce qab yuav Hmoob niam leej ntxhais os. Yam cas nkaus muaj yog tias ntuj yuav nrog nus kom mus tuaj lub teb los lawm lub chaw es yuav ua lub siab ncaj siab ncees muaj ib hnub twg ces kom yuav tau no los mus qib siab es cia kuv nkaus muaj nyob rau siab ntsuj ntshau hais qhia niam txiv pej xeem fab fwv es ua tsis muaj pob kws muag kom tau nyias puas los nyias. Tsoom mloog hmov thiab tshua sawv daws, li sawv daws mloog tas los mus no kuj yog xov xwm tseem ceeb nyob rau hauv peb teb chaws Laus, thiab los txog no los kuj pom tau tias lub sij hawm kuj tau tag dhau mus lawm, yog li cov los nyeem xov xwm nyob rau hnub no Tsu Xeem Lauj, Meej Xeem Hawj thiab kuv uas yog Tsawb Xeem Lauj tsuas hais los tso tseg txij li no xwb. Thov foom lus zoo rau tsoom mloog sawv daws kom tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo txog sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua, mam rov qab los sib ntsib dua, mam rov qab los sib ntsib dua, mam rov qab los sib ntsib dua.